Khongkümpu Youngwanpa Kahwang i taitam me teman kemnang. Hüke 1972 wangpeng me Konyak Baptist Bumeinok ükhong wangyangki. Hüyange hatüo kih-e Bumeinok ükhong wange tampu yome, iman kahta 42 te li menyi nanjing ngohyangki. Hatüo yo mepu Kahwange i tangte nyike teipu Paje Tingom, LTA Tamlo, tüowante ngohpu LTA, üne-o Mantok Tamlo, Shaopong Wakching, C Yongyo Wakching, Nyaiwang Ngangching, N Yingo, Phonglan, Iyong, Pangtiang, Hantok, Nangming, Chingkam, Tongmat, Longna, Lopai, Pomtang, hüyange Pajai Taiwang. Teman phei yenang, lingpa Kahwang phei ngohnang. Tüokhei mu members mapu Kahwang phei hao teki. Tenyihpu wangpeng tenga tihi me iman omok yok yahpoi, wangdang me temante leinang she ütinglaknang. Jubilee taitam lili shemen lamphei teman-e Kahwang te yoppe tanpu kih-e wange tainang, jone tainang, Kahwang te minyong phanang. Hüyange aoyin tenyih teman me physically meipum tangta me phei ome yo, hatüo yahalan jingne taitaowe teman jam yonga. Moilan mik ngoiye 30 seconds silent. Teman phei yantepulan jingne taitaowe. Yanyihpa Jesu Khrista la ilak. Hüyange iye aoyinne ite ütinglak. Yange yelak. Hüyange wangdang ahngching yaphan tüolak. Aoyin üyin me ngoh shu, hatüolan-o jakipu wangdang peitam tüolak. Hüke mu üting yelakpulan-o yange yepu püm ngohlak, hüyangpoi Jesu Khrista yeyahpulan molowe meitam tüolak. Aoyin tenyih tongpoi, iman-e linge tüoyangpu toihe ngao tangme Bumeinok kemwante, ünipa platinum te ngoi she, okpa shangpu lamnyu me Kahwang te Bumeinok woiklak she ütinglakpu phei, teman phei yenangpu yahalan jingne she taitao wangshim haowe phane pha yopnang. Tüolan-e sheopa nang monge ye. Amen. Shotke.